Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma, neɣ ad d-nawit ɣef d acu i d-tewwi tɣamsa ass-agi, d acu i d-yerran lwelha s waṭas ass-akini di tɣamsa n tmurt n Lezzayer, ladɣa compétition akked le buteur, la presse sportive, neɣ tɣamsa n waddal, i d-yewwin ɣef wayen i d-yenna Crif Mellal, aselway n la JSK, di ṛṛadyu tis tlata neɣ la chaîne 3, mazal lehdur-nni yetteddu di les réseaux sociaux, yetteddu, kul yiwen amek i t-iwala, kul yiwen amek i t-yekkumanti. Donc, ad nwali d acu i d-yewwi tamezwarut Crif Mellal, anda di lmezwir yewwet-d s leqseḥ di Ǧaɛfer Ayt Mulud, aselway le club sportif amateur, akka ara d-twalim dakini, anda yessaweḍ yeɣra-yas neɣ yenna-yas ilaq ad tdémissionniḍ, ad tixreḍ deg wemkan-ik, axaṭer iɛedda di ccṛeɛ uqbel, ɛla ḥsab-is, akken d-yenna Crif Mellal. U yenna-d diɣenni Ayt Mulud ur yesɛi ara l'agrément, donc ur yezmir ara ad yekcem le conseil d'administration, lmeɛna-s. U yenna-d ɣef la convocation i texdem teɣdemt neɣ la justice, bac akkenni ad nnejmaɛen les actionnaires, yenna-d ur d-yettili ara wayakini, axaṭer nekkini ad xedmeɣ, ad yerẓ ccṛeɛ, ad yerẓ ccṛeɛ akini, l'ordonnance akini, u ad yettwaqbel, u yenna-d llan wid yebɣan ad yekksen par tous les moyens, akka i d-tettwalim dakini, yenna-d mazal-iyi ad qqimeɣ deg wemkan-iw. D wagi i d-yewwi Crif Mellal di ṛṛadyu tis tlata. Dommage ur d-nufi ara l'enregistrement ad awen-t-id-nesɛeddi. Mais voilà, grosso modo, surtout yewwet-d s leqseḥ deg Ayt Mulud, Ayt Mulud i imetlen le CSA di le conseil d'administration, neɣ le conseil d'administration la JSK, la société par action, le CSA yemlek 80% neɣ kter n 80% le capital, les actions i tesɛa la JSK, donc lwezn-is meqqer di la JSK. Donc wakini i d-twalam, win i d-sɛeddaɣ di compétition i t-id-wwin, yerna diɣenni di tama-s, tama-nsen, wid les actionnaires i d-yeffɣen d ixṣimen ar Crif Mellal, nnan-ak nutni, nekkni neẓra belli l'Assemblée Générale, anejmuɛ akini n 11 furar, iwfi-d ɣer la justice, taɣdemt, donc ad d-yili, u Ayt Mulud, netta di tama-s, donc ad d-yawi, ɛla ḥsab akka t-id-tewwi compétition akini, ad d-yawi l'agrément-ines, u ad yekki di temlilit akini. Ma neqqel-d ar Ayt Mulud, Ayt Mulud, d acu i d-yenna ɣef wayen i t-yeɛnan, imi yeqwa wawal akka fell-as tura. Ayt Mulud, di tama-s, yenna-d, akka d-tettwalim daki ɛla ḥsab le buteur i t-yesteqsan, yesteqsa-t, u iǧaweb-d, yenna-d belli l'agrément n CSA, donc ad d-yili di sswayeɛ i d-iteddun, donc imi ara tuɣal lxedma, l'administration, bien sûr. U yenna-d belli ad d-nawi l'agrément-akini, u yenna-d belli ad yeḥḍer di temlilit akini, l'Assemblée Générale Extraordinaire, u le CSA ad yini awal-is. Yenna-d belli aṭas leḥwayeǧ ay yettwabeddlen di la JSK, u yenna-d belli on va prendre les décisions dans l'intérêt de cette équipe. Ad d-nini kan, donc, mazal tamsalt ad teḥrcawet, tebda tettḥercaw ktar, llan, malheureusement, tura yeqqel di les réseaux sociaux d aqejjem ɛinani, kul yiwen amek yekkat, kul tama yettsoutenin, mačči d nutni ɛinani, d nutni akkagi, wid yettsoutenin, ama d tama Crif Mellal, ama d Ayt Mulud akked les actionnaires nniḍen, kul yiwen amek yekkat yettqejjim deg wiyiḍ. Neḍmeɛ nekkni ad tkalmi ddeɛwa, ad d-uɣalen akk yimdanen ar leɛqel, ad qqimen, ad hedren s tin leɛqel, s yal 11 fuṛar akini, ad qqimen d atmaten, ad frun timsal akken iwata. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi, yuqel-d cwiya usemmiḍ dakini di temdint n Tizi Uzzu, akka d-tettwalim dakini, yella akka wagu cwiya, neɣ, lmuhim, yuɣal ciṭuḥ usemmiḍ, ncallah ad iɛeddi bla ma iḍur imdanen, u diɣenni ma yewwi-d ageffur d lɛali-t i lmal akk diɣenni i usezdeg iberdan d wayen yettabaɛen i ttejra, aṭas n leḥwayeǧ. D lweqt d ccetwa, aql-aɣ di ccetwa, aql-aɣ d 23 yennayer 2021, mazal tetteddu-d ccetwa, mois de février-agi, fuṛar, ma tecfam fuṛar n 2012, anda d-yewwet udfel s waṭas, ladɣa di 12 n fuṛar, cfiɣ-as am ass-agi ma tecfam ula d kunwi, anda yeɣleq iberdan, yeɣleq ar tudrin, ar tɣiwanin, mi adfel-nni yeḥya-d tamurt akken iwata. S waki kan i s ara fakeɣ le direct-agi i wen-id-wwiɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar timlilit.